kiambo tekieno kwa ina onso no kango wa kongo jantotela mono weno mwana mono weno leke mono weno mkundi ntekolo mama mbuta mama nleke ndinga luta yogwa lumbu ya ikadizunu pasidita kumvanga ndinga fofola ita fofola kadikina fo esibu sekigyantika idina ndinga ita fofolela kanti oka katufofela yenkovola maonto nonzila musikaka ikuluza isango mambo matatuaje ikini ukekuluta mono ovantwala mono madi akadi mvovanga kani kutuzola ntoma kuzolanga zola kikili kuzolanga kanti wamzaisa ngovo muna ntimame aonto no muna nzolame mpasivo ya songesa yakala dio zole kunzola avonge naba mike tatuaje munanitwame volongo tufualu favonzo la mana imana mana mpekikili mana muku make tatuaje muna mama mpile wa okatu kidivo sekini kya muntu beze kukitula sekini kya bulu endio sa muntu katu kidivo seka endio sa muntu diaka ko kitulidizwe ndio sa bulu nzola songe sayo munantime muna mavangu mano zai isivo yane ukento vo yakala wele bami komuniti wako yakala vo vatulu yakala vakoko yakala kunanima yakala ketiveyo ngeo zolele wele bami koloso la muntu vavono vo nkumbwa muntu ya yakala vo nkento nduno zolanga mbazi volu luvamba nene oyantikidio vava we nkatudila endosa muntu ndo ayo munitwana we nkatudila enkumba muntu omwa munitwana yenwe munu kikilunze tuma ovova kani kutu mwana mengutidi munanzola onzo ne amwana ngendasoneka nkumbwa mwana ovo ngudiame sediame nkumbwa ni munanitwame hatuve muntima mamona mbo mafuila kumbundu mefuila kumbundu lukala munanitwa mekinia mbadi mfasi denzimbo yatudisa wa munantangwa katuladi yakavo yakatule kini yoko yakatule nkumbo yoyo nyenafuta dia kenzimbo zankaka nzolwame tomagwa kikilwa zole kuzolanga kanti tu genda kubamika munanitwame ovo nkumbu akwe ovo ndose akwe tuzolane na kaka muna kuna mbundu yete nzoletu ya mamona mbwa mafuila kumbundu muno nzolame ya mafuila kumbundu mwe nzola ya onzo nokalanga ya umunangeye mafuila kumbundu muna mvovo miame muna mavangu mame ivava no zailavo manga sengene na zolake kunzolanga kanti vongenda kubamika kaka munanitwame ngongwame ngongwame ngembe kubamika kwa kunkumbwa mekovondose ame ona bamika munanitwako kadi tu wantu tu ino mbazi kimasimbi diwandiaka kutuvamba nene yavana ngadia kesalo vovo wabaka ngadia kesalo vovo se zola muntu ankaka fete kwenda katudisa ntete elose lolo abamika munanitwako yovo enkumbu yo watula wao voko akatu idio kubagivula ngenkumbu yo abamika vovo yana ni wantika ngadia kuvuna bongo ameketu fangilanga oko mune kuluza isange tatuaje ke yamboteko kiluvangisa yoko wow endosa muntu ikatukidi ya muntu se yabulu nkabulu kuteke yoko katudi dio vovo lunza ise nkumbu ebulo kyo olose la muntu lokitikidi voze la bulo nkabulu kyo katukate mbadi ngongwa mena